U-Emmanuel David noFrolina Joseph bebefaka isicelo sabo sebheyili enkantolo yemantshi yaseBela-Bela eLimpopo namhlanje. Kanti umsolwa wesithathu uDavid Joseph ongumfowabo kaFrolina Joseph yena ubevele kokuqala enkantolo emva kokuyinikela emaphoyiseni ngoLwesine. Encwadini efungelwe uJoseph unxuse inkantolo ukuba imdedele ngebheyili ngoba unosana ekhaya. Look, it has a serious bearing on the mother, more importantly on the child, because you'll understand the child is having a condition. She needs the mother more than anything. So if the judgment is postponed, yeah, it says a lot. Abasolwa banikele ngencwadi zabo zokuvakasha emaphoyiseni ngenhloso yokukhombisa inkantolo ukuthi uma benikwa ibheyili angeke babaleke. Bathi bayimisele ukusebenzisana nengalo yomthetho. The applicants were cooperating with the investigating officer from the start. And then the mother has got the baby of 1 year who's got a certain condition. So it works on her favor also. And the brother also handed himself to the police. Umbuso awuphikisanga isicelo sebheyili sabasolwa. Imali kaMengameli ebiwe ePhala Phala ngo-2020 ingamadola aseMelika angawu-580 okuba ngu-10.8 wezigidi zamarandi. Kanti lolu daba lwavusa ngowabe yinhloko yobunhloli u-Arthur Fraser. Kungenini nje umvikeli womphakathi u-Advocate Kholeka Gcaleka esabambe kulesikhundla wamkhipha phambili uMengameli uRamaphosa kulolu daba embikweni wakhe.